Ndakulanda ni program ya lero ya Cruise 5. Lero Cruise 5 yafika kuno kumponera kudowa kuti tiyeze ndi a Lameck Malison. Ndakulanda ni program uyi. Ziko mukwambiri. Ndapasa kuti ndino a group. Zonadi. Group chani? Group kachere. Group kachere waniweni kapena wa mtown muno. Ai magroup opanda maina. Magroup opanda maina. Pano mali pampotsi pano. Pamponera. Pamponera. Yeah. Town ilo sele masewera yani. Town yeni. Yochirika zinthu zambiri. Kuno tili kuno mwaka mene mukonera mukuti tili kono ndi workshop muno kapena ndi mujani. Muno ndi workshop. Fando kuona kuti kuli zitsulo osati masewera ichi nchani. Iji ndi chosinja sinjiro. Chosinja sinjiro. Mene ndi chosinja sinjiro. Chigayo. Chigayo. Mutidula vala ru o Malison. Uyu ndi sefa uyu. Sefa uyu. Yeah. Zimene zimapanga ndinu uyo. Inde. Kani yake rundi imeneyo. Tikari kupa zambiri za mashine amenewa komanso zina zambiri zimene amachita mlendo wathu program lero ya Cruise 5 mwanena kuti ndinu mulimi. Ndine mulimi komanso ndine welder ndine so tingapita kuzopanga feteleza tingati mulimiso ai ndino opanga feteleza opanga feteleza wa manyowa amapanga feteleza wa manyowa komanso mumapanga zigayo zake za mtundu wanji. Timapanga zigayo zosinja sinjiro timapanga zigayo panga pinati makamaka nene kuti zopanga chiponde kwani ngati pinati mapero kake munifusa chizungu chifukwa chizungu sindidziwa koma pinati yo chizungu pinati ndiye chizungucho chiponde ndiye chichewa nene kuti chiponde opanga chiponde osati pinati fa pinati ndiye tumwe kankapotolo bwino mwali papo zopanga chiponde china nchani zigayo timapanga so zigayo zosenda mtedza timapanga zigayo zotonera chimanga timapanga zigayo zopuntha soya mudziwa inu soya kuli ntchito yayikulu yopuntha soya kuti koma kuti punthe soya yese ndiye palenga nthawi mose mwambiri mmenya pamalo njoka yosata osatulukapo koma chaka chino zaphweka ndithu nkhani yake ndi imeneyo tikufuna timvetsetse kuti iwowa kuti afike pamene alilipa zidayamba bwanji pali nkhani yopatsa chidi imene akhala tilongosolera koma poyamba mwina tingodziwa kaye kumudzi kuti kumudzi nkuti ine kumudzi kwathu kweni ndi kuliyongwe chabwino kwa bambo wanga kuchitedze kwa mai anga nkhoma uko kunkhoma ndiye kuti ndingati ndi kuliyongwe liyongwe kayo ndiye mali kweni ndiye kuti kwabodza nkuti kwabodza nkusalima zina zidatheka basi kusalima tidachoka kuliyongwe 1998 1998 ndakagula malo kusalima ndiye dasintha address mali kwathu ndikusalima ndiyo salima tiye kalonga ndiye lero adagawana ndiye kuti tili kuti amati kambwiri uko kalonga kambwiri adagawana chabwino koma kuti wabadwa mwana numachita masewera numachita izo kunali kuti kumene mudakulira kuchitedze ubwana wanu wonse mudachitira kumene tsopano kumbali ya moyo wanu nalotani kuti nthawi imeneyo makolo amachita chani inuyo mmachita chani tatikumbutsani kalero moyo wanga ndingati tenda ulendo nilipa ulendo wa utali panga nenda ulendo wa utali ngati ulendo wafika mudakali pa ulendo nenda ulendo wa utali abambo wanga na mai wanga ose anali anthu a business abambo wanga business amayi anga a business amachita business zanji amayi anga mumadziwa ma business akumudzi ophika zilumbuwa phika zigumu senza zimbe kugulitsa abambo anga amapanga business yogulitsa chimanga 1997 yokuti 1980 yokuti ndiye kuti anthu amachoka ndi chimanga kuchitedze kuja kumbabzi umabwera kwansiriza mtauni mukuntandire umakagulitsa panjinga ndiye abambo anga anali mmodzi mwa anthu onyamula chimanga cha green chamamanga mthumba unumayenda nacho chasima chasima matumba achimanga mapiro mejo kugulitsa chabwino inu kumakula nyumba ngati imene ndiye nthawi imeneyo kunali kuti abambo anga mwayi wa ndalama adali nawo ndithu ndiye adali ndikuthekera kuti ningathophunzira kapena ndingathophunzira koma nthawi imeneyi chibwana chidali ndi ine
Yeah. Bwa makwenda kwambiri gulewamkulu. Oh, kuti ndi mchewa ndimemane ndinamo kuti nakugirako ntchito imene. Ya kwambiri. Nakugirako. Kiwipa. Kwambiri. Nde ine mamwe muzipita ku sukulu? Mapita kunyawo. Nde sukulu yanga inalephera, inalekeza standard 6. Ndiye basi nkupeza kuti tasafala nyawu za nyamula sukulu. Chidachitika chali kweni guleyo yazana mapanga koma kusukula mapita ndithu. Nde kuti mtima wenu udali kwambiri kugule. Sukulu udachokako. Yeah, koma maganizo akulu anali kugule. Amati wati kuli chisangala uko. Ndori kumeneko. Ayi kulufumu uko. Kumeneko. Mori mpakana kufika standard 6 kuona kuti ineyo koma za sukuluzi. Basi ndibe nazo. Nitira nazo nthawi. Koma mpire kuguleko. Ndi marani kugule basi kumanchite kumampaka nonga ndi muntu kapena munali wakunjira kapena ta kusanga kunjira. Ya nditu ngati mwana wawo ndithu wakugule koma wokonda kumbiri gule. Yeah. Aurero koma sudi mulivinira gule pano mudasiya zimene. Pano sizingatheke pano po. Ngakhale munthu amene namuona kuti kamene nsali munthu koma nene kuti ngakhale ndaona kuti kachirombo kena kakang'ono. Mmakuyana sokwambiri. Mmakumbukira kuti ndali ine chifukwa cha izi. Mamuti zikapanga sukulu. Ndimapanga izi. Kagule kamwana kagule. Tipumire kaye. Tipumire kaye program ya Cruise 5. Tikuyeza na Malison kuchokera kuno kumponera. Tili pano ndi mbali mweni mwanse umoti muziva ntuma gali moto akudutsa mahuta ala kulira chani ndifo choti panopo olokuponda kuponya mwala chonje nde kuti tigenda gali moto yenu ake. Tipumire nyimbo number 1 ikha nyimbo ya ndani. Nyimbo number 1 ikhale ya Skefa Jimoto. Yes. Yeah. Nyimbo yanchi yoti chani? Nyimbo imeneyi ali mbali yanga. Akuti ambuye ali mudambo pemphera kuti pano. Ndine opemphera kwambiri. Zakugule zija? Ndi mdani weniweni. Skefa Jimoto ali mbali yanga. Tsopano koma siza chilendo ayi kuti munthu mwana sukulu yamkanika Kenako wayamba machita zagule inuyo kuti mudzafika pamene mulilipa chenjeni chinachitika nchani mutayamba zagulezo mutachita gule kapena guleyo ngoti adapitirira ndithu mpaka mudafika kuti mwatchuka naye api nkudzoti koma wauko kuti sinatchuke naye kunachitika kuti nthawi imeneyo gule atandilowa kwambiri ndiye nditakazindikira kuti ndalephera sukulu chifukwa cha gule namusiya nthawi nikadaliwa chichepe. Okay. Ndasiya udapeza kuti moyo wanga udagwera kwambiri ku business ngati mmene abambo anga amapangira. Ndiye matha makagula nkhuku kugulitsa kugula nkhuku kugulitsa kugula mtedza ukagulitsa kamoyo ka business ngati mmene abambo anga amachitira ngati sokola. Ndiye chifukwa cha kamoyo kameneko nakulabe moyo wa business. Ndiye mbali ya moyo wa business wamwewo ndiye titasamuka kuchoka ku Chitedze kupita kusalima. Ndiye kusalima kuja kudapezeka kuti nali ndi ndondo ngoti ya business. Ndiye makagula nkhuku bwesa mu town msalima choncho. Ndiye ulendo wina kunapezeka kuti namba kupanga kanyenya paka mu road pacha. Ndipanga kanyenya pamene pacha kunapezeka kuti munakumana ni mwenye wina kuti ase galimoto yanga yanifera kuchinguluwepo. Ndiye unibwereke ndalama unika kulemba ntchito. Ndiye tsopano mudziwa kale. Kale kamoyo kuti mwina mwake ukapeza kamoyo ka ntchito kuti akakulemba ni mwenye iweyo ndiye kuti basi zako zaera. Natenga 10 kwacha. Nthawi imene 10 kwacha ili ndalama yoopsa. Ya mphamvu. Natenga 10 kwacha jankumpasa mwenye. Anandibera mwenye. Awasateka. Ndukuzani. Mwenye anandiberapo ine 10 kwacha. Inu ila ali ngati kapito nthawi imene ya business yanu ndikuti athera pati pamenepo ala iwe mudamupatsa iye adati akapita akatenga galimoto akakonza galimoto adzakutenga ataninyamula tipita kuti mukapita ku ntchito inu mukuti ine ndasiya zochaka nyenya akulemba ntchito mmwe adandilembera kanoti mwina ungatho unyamuka kuno ukapita kulimbi ndiye kuti ukakafunsa choncho ine ukandipeza zikomo utenga upita sadabweresa ndiye ine ndalama yanga ndipanga bwanji ndilondole ndalama yayi nafunafuna transport nthawi imeneyo kuchoka pasalima paja ukafika kulimbi ili 8 kwacha 7 teramba sitima
8 kwacha 70 lamba nukwera sitima ndakwera sitima ukafika kuja kulondola mwenye kudaja mmawa ndamboenda mastolo koma nufuna mwenye mavuto wasampeza nufuna mwenye wasampeza mpakana kudapezeka kuti ineyo ndasafala kuona kuti ababa palibeso kolowera ndiye kuti zuwa likuta lulowa lero tsono kumakhala ndi nkhawa kuti nigona kuti panopa kuno sikwathu ndiye zikhala bwanji ndipo mu tsiku limeneli kunali kuti zachilendo za tsiku limeneli daboteka inu mudziwa kunali madaboteka kuti mulipo inu inde daboteka noidziwa daboteka kunali kodioni ndiye kunali daboteka kodioni makhala chibasi uku china uku nechi makhala papa kuchimakhora amene daboteka imakhala apo uyamba kuiona daboteka nakayionera kulimbi asanga chibasi ndiye ndikuyenda ndangona daboteka yatuluka kuja ni kuja ku papost office ya limbi paja uku kuli matsitso uku nduluka mene paja mu highway kumphuka chibasi nikwereko ndentha imene ndali ndalama ine 40 kwacha iyo otsala ali pa ndalama zonse 40 lamba koma ineyo ka 40 lamba lako kudapezeka kuti nakwera daboteka ija daboteka dali ka 10 tambala kadali 5 tambala highway sindikuidziwa kuti imayenda bwanji inde tidakwera highway nde basi jemango enda upita bwera mukabwerera upita so ukabwerera ndino ndari mango yeteke kabwerera ni pamwamba pene paja nde kumati koma kuna adamanga kuma malo ambiri wofanana koja dusa paja chimodzimodzi ndi apo osadzati basi kumozungule ndesipono ine mwamwayi kaya mwatsoka ndikuchoka pa universal paja mwadziwapo pachina lekona tatsetsereka pachina lekona tikukweza apa pene pakalimba kuti chombe palilansa patsogolopa padali pirisika ilipo lero anachotsapo pamene paja pali ndipo tisanafike pa kulokotawa inspector wakwera mugali moto mpasi ona tikiti iwe tikiti ina upita kuti ndikuti ndupita kuti ndikuti kuplanta akuti iwe tikiti ndiyakalekale ananditsitsira pamenepo ndesipano moyo tsopano udambira pamenepo tsopano oyamba kuyenda 1 kumene ndimapita sindimadziwa inepo kwera pasiyo mali muzipita kuti mali ndipita kuplanta ndiye kuplanta ukafika nubwerera kulimbe nupita so planta inu maona kuti koma town ino malo ose ofanana pamenepo udutsa ubwerezaso kachiwiri pamenepo komanso ndi mali kumankuralizedi sidafika kuplanta mwachidule zidachitika koma tsiku limene limapeza kuti lukalowa nakapeza mwayi wa ganyu kapena ntchito likulowa dzuwa mulimbi muchi wina akadangoniza kuti iwe tayima pompa uzikagulitsa mandazi ndine ine ndikagulitsa mandazi ndiye tsopano anatinenga nakagona kundilande mmawa kudacha ndikuti ananditenga upita kumsika ukagula ndiwo ukagula ufa basi kubwera adandiza kuti akuphika chokudya uje ndikuti programu ya ntchito tiyamba mawa lazikomo uja adanyama kulendo pita kumowa ndikuti ine makhala pa nyumba ndikambatuza moyo limwe andifunsa ali inde kuti ndipetsetsa zidakhala bwanji kundilande ndiye tsopano ine ndinaphika ndiwo ndinaphika sima koma sima imene ndinaphika ulendo umenewo andinaphika simata koma yoti ugendera galu ndiyoti galu lina ndi ndinathidzimula sima imene ija kumaliza ni njala yadzana namaliza sima chidachitika nchani madzulo enieni dzuwa lukalowa bwana wafika akuti iwe tuluka mu nyumba bwanji akuti iya ndilibe ndalama zolipira wantchito koma mesa mwendenga ndizokutsa mandazi akuti iya inatituluka niwakuba iwe ndoti uli mmaso ina basi zativuta ndi ndafunsa tsono ndizilowera kuti popeza ine kuno kusindiudziwako usiku umenewo ndikuti likulowa dzuwa ndikuti wanditulutsa mu nyumba ndinanyamuka pamene paja uchoka mu ndilande muja uchoka msika wa ndilande umapita kuja ukafika pa njanje paja pa njanje paja ndikuti njanje ja mukumbukirani ili mbali ine ili mbali mwa mtsinje wa mudi
naenda mene muja njanja kayoka mpaka nakafika pa Moody station. Moody station mukwidziwa pali Moody apa kuntunda mukaliwenera yes wenera basi inde pamene paja ndinadzaganiza kulo pano ndigona pano pa bridge ipo pa station ndigona pano apa basi zanyene zayera ndiye tsopano kudapezeka kuti tango kweza maso naona carrier ya basi kale kudijo kuna mabasi ayudimu au jene abakhali magari ya mamba bacha naona carrier ya basi kulo mwina baja ni basi stage napita baja kuona kuti pano ndigona nagona pamene baja usiku kani nthawi yanji nanga si tinalibe nthawi wasikiriwo ine bwanji akuti pano katundu wako ali kuti ndilibe katundu akuti nyamuka musipogona pa bwanji akuti tati nyamuka ine sono zikhala bwanji ndiye anandithamangisa pamene paja ine wesera kutulutsa khadi mukukumbukira nukale yenda ni makhadi achipani ya mala congress kuti ine ndine nzika nimalipira kusoko naona ndine nzika nyamuka pano nditsopano tamudandaulira kwambiri anandiuza kuti acha bwino mongo kumvera chisoni pita apo ukagonera anthu amisala ndiye ndaona kuti ineyo palibe kanthu akuti ndikagonera anthu amisala kumene siwa misala ndipite pamenepo napita paja pa misala nakakhala mmodzi wa misala nagona pamene paja asi aina yankhula zawo inaza ndeti kungomvererana pamene paja ngasilo sindamisala simankera ukhaliza misala ngasito sindamisala ndi anali wina misala wasayankhula wina wa misala walankhula kagulukena kuwalankhula maona ndi ine nangokhala basi kusanga ndichite chipongwa zondi nizawo wa misala nzawo tinakhala kunaja mmawa kwaja mmawa namba ulendo wayamba kufufuza ganyu kuti apa ndingopeza nokandalama apa program ine kuti muzibwera sokusalima kapena nalori apa sokusalima ndipangaza kuti zikunoko zitheke basi nthawi imeneyi kudapezeka kuti ndikuyenda kumene ndikupita sindikudziwa kumene ndikuchoka sindikudziwa mango yang'ana ganyu basi ganyu ndiye ndikukweza kantunda kacho kuti ndizipita pa jina likuona pa universal bachi dangu kuti ndene ineyo ndivomere anona ngati kapere mwayenda moni pa mtima ndarudza chimene uchita pasi pa mtima uli kwatininga kunipita kuli kosono magazo kumatsiya ameneyo muna afuna inelo ndekenakana kuti ningocheuka ndacheuka akuti tabwera kuno ine akuti iweyo tibwera kuno ziko ine unyamuka mata kupita akuti panopa ndi pamandala building construction ndiye tufuna nyamara ganyu ganyu amene alipo ndi okumba foundation koma ganyu sali pano ali kuchimwa nkhunda ine ganyu nipita ine nkuta ineyo ni join ganyu chabwe ndisono na join ganyu na join ganyu ndapeza kanya mara 6 tinanyamukolo ndopita kuchimwa nkhunda tili munjira namba ulula mbili yanga mine ndabwerera sateleza kapita wakuti asiye kusalenda uli iweyo zikagona ndine kundilande nafika kuja anandiuza kuti ntchito tikugwira pano ntchito yokumba foundation mayadi uyesayesa 7 piki amaesa piki 1 2 7 munthu mama pamenepa ine ndaganiza kuti ine bunoko mbale wanga ndikuti ndipiki kuti nomboke mavuto nili nawo ineyo piki ndiye kunapezeka kuti ine namba kugira piki kumba maliza bwera kupita ine nambirira kumaliza ganyu amene uja inuyo kapitawo akuti inu tiwamikireni kwambiri iweyo wayesetsa ndiye wachinangwa tabwera anakula chinangwa cha juice ase phika chinangwachi udye naphika chinangwachi cha kudya kwamba kudya namaliza kudya ndiye ndatha kumaliza chinangwachi cha basi kwana kuti
zinthu zanga zayenda zili bwino. Madzulo tinanyamuka mene paja tinapita kundilanda tinakagona ndi timangozira baba mene muonera apamu ukampeza kamalo basi umusesesapo tulo ndikuti zovala zomwezo ya ugona kuja mmawa kudzuka mambo yangana maganyu ayi ganyu na amene ujayo ulendo wakatiula ku foundation mpaka ndinamaliza mene paja ndiye mwachidule chiro mene paja ndinagwira pamaliza kwa ntchito anati chokocha ndi wani wachi inoganiza wani wachi nipanga bwanji mavuto aja abweraso ndi ine pasavuti nanyamuka kupita mtawuni Blantyre nakhala ndi wani wachi Blantyre mangozungulira nayo ndipanga bwanji Kenako nadzaganiza kuti ni mulondole uyu wa physics namba mulondole wa physics uja mbiri yanga ati simutenda choncho inde namba mulondole wa physics uja kuno wamaliza ine kumulondola ndakuona apita mu shop ya mmwenyi akaoda ine akaoda moto ndi nauza adona mfuna supekele moja ya physics timaoda 8 tambala time ya physics ilikuza 10 tambala ndi kuti oda 8 tambala amakamo 1 dozen ndipo 8 tambala then nauda koma mulungu ndi mulungu nangotuluka naye kungoenda wata nubweraso woda pita ubweraso Kenaka mapekera awiri atatu 4 pamene manyamuka ku Blantyre pita kumene ndimagona kuchimwa mfunda ndinapita ndili ndi 6 kwacha kuchoka pawani kwacha pacha yaswana ndalama ndiye mwachidule moyo umene ndinakhala koma pambuyo pake nakamba ka business ka makofi oyesera mbewu yachi matizo limbalera kale amaisera limene lija nagula kakofi kamodzi napita nako kulunzu napita kulunzu amayi nakadanduza kakofi kawagula kuti kula nagula mtown akula ndalama zingati nauza anagula ono kwacha 20 tambala time ndagula 60 tambala inde ukanitengere aurukanitengere kokanga nkuta ndikangotenga 10 ndakatenga makofi 10 6 kwacha bwera nalo ndagusa 12 kwacha choncho ndio Kenako ndaona kuti yasintha ndalama yafika pa 24 kwacha inde ndio Kenako kusamuka Blantyre zakhala kulunzu kwa jempira nakhala mwa jempira ndisono ganiza sono makofi pano adzadza tipanga business yanji ta business ndenono nyamba kugulitsa mbatata namba oda mbatata pamene paja zaziwisi nkukapempha ena akachigayo champunga nganyamule nawo izi ndiziwa chapa kuti tetengani ndambo utenge zija wocha utuchi munthu oyambirira palunzo wocha mbatata kugulitsa mbatata yocha oyamba munali inuyo dali andasa kudoka kuti wocha mbatata kumagulitsa palunzo paja amene nambo wocha mbatata ndipo adayona chechilendo mbatata wocha nkumagulitsa tigule gulitsa maoda mbatata mulu ni mamaliza tsiku limodzi wocha wambatata Kenaka naona kuti ndamaji yasuntha yafika pa 72 kwacha 72 kwacha nimene izili ndipanga bwanji 72 kwacha ine apapa ninyamuke nikagule makofi acha pamene magulisa makofi azimaye na manduzo kuti koma iwe makofi awo utapita nawo pali zulu akuzokayenda utapita nawo pali zulu ndene mango kugwira kwa dzina lizulu napita nakagula pita nawo pali zulu nafika pali zulu ona business ya pali zulu sizusonya ndemo mwayi ndadziona stage koji ufika yudutsa yaima kula basi nikakwera kwaja kwathu pajimbiya pamakhala msika ndebza usalima ndi uku koma kuli uku tsopano kujimbiya paja kumakhala msika ndio nunyamuka nukwera manager abavenda uyo masewera tafika pajimbiya ndangotsika yamba kutsatsa makofi ndangoenda ntunda pano ndipo ngali nyumba iyo ata makofi ndeni marenga ndalama ija mola mwika mkaka kudula ki wex tunyina chake choma de wanu kwa jali yose mongolwetsa menemo makofi wose 100 uta ndiye nikawelenge ndalama siku chaka
wiki yoyamba kugwira ko ndalama yokwana 100 kwacha akapena tingati ja 100 kwacha kumene 100 kwacha ilali inu koma 100 kwacha inu pakamodzi ndawelenga ndalama ufika pa ndalama ije ndali nayo je 72 kwacha uvililira 100 manjawo njenjemera ngongokula poko ine ya ndalama ngalisida yone ko pakamodzi ndetsu pano nagaza kulo napeza ndalama 100 kwacha nde manyamukidwa kumudzi kusalima sindanyamuka ko bwino ndatenga nkhuku zanu ake za ngongole kuti mupeze transport yopitira kulima kuti nikagulitse kwakagulitsa kuja kokumana chipongo chija mwenye nditsono maganizira kwambiri kuti ngongole ija abambo anga ndikuli kumudzi avutika izedi ndipange bwanji ndalama inga ndayipeza yonchi ine ningotenga ndalama iniononge palibe kanthu nikhala panda ndalama koma abambo anga nkauza kuti ndapeza ko ndalama yakuti koma ngongole ija ndiyabweza ndiye ndina zing'ono anga kumudzi kulumphawi ningogula zovala za zing'ono anga na abambo anga nikhala panda ndalama ndiye ndinagula belo la suga nagula zovala za zing'ono anga abambo anga amayi wanga ndi kuti 100 kwachatu kupenga nayo mudapenga nayo 20 kwacha koma yose ndaononga ndakhala ndikandi kangati sare kwacha ngati sisare tukwa nanyamuka ndinafika kusalima kumudzi nditafika ndinatenga katundu wa anthu uja kwauza kuti bwerani uyafuna ndalama ndimpatse uyafuna suga wake ndimpatse palibe amene anafuna ndalama aliyense anatenga suga wake ndikuti abambo anga milandu yatera pomwepo ndikuti ndaona kuti ine moyo wanga wapepuka tsopano ndinkwauza baba kuti ine ndalama imene nayipezapo napezapo 120 kwacha ndipo 120 kwacha ndalama yanitsalirako ndi 32 kwacha ndiye zovala zanu izi za mayi izi za zing'ono anga izi ndiye mungathunula ninyamuke nibwerere ngati kule inuyo ali nimene mwabwererako mutsogolere pira ndero nkhani ya Malison imene amene pumira kaye kuti tichite nyimbo program ya Cruise 5 lero sitinafike ku mashini awa mashini amene amapanga iwowa komanso kuti amapanga manyowa amene amayika tumba kumagulitsa morali ndi misika ikulu imene akupanga supply komanso zina ndi zimenezi akhala kutiuza ifa tuopa kumagwira zinazo kuti ugwire ona jambo zungulira kudulapo zala pamene nyimbo namba 2 ikha nyimbo yanji ndidzakhala mboni tsiku lina ndidzakhala mboni zomwe muzionawo mulungu akandidalitsa ndidzakhala mboni kodi simunafika apa pamboni pai ndikadalipa ulendo mulungu sana kudalitse adandidalitsa ifano siyanisa kumene muchokera akutero Joshua akuti tsiku lina ndidzakhala mboni mulu wa nyimbo ino ndi Cruise 5 lero tili mu workshop Paulo dakali awu ndi mtondo wa zigayo mulendo amene tikuyeza naye lero ndi Lameck Malison amene amapanga manyowa komanso amapanga mashini osiyana okonolera otonolera chimanga mtedza opunthira soya akatika nchini wogayira sinjiro zopanga pinati kudinda chiponde chija nyambirira pamenepo akakuzana koma panopo muoneka kuti basi pano mwalowa ngati munthu wa business mutathamanga chonchi kuti mufike poti chifukwa muneno rai pano ndimapanga so manyowa kuti mufike ku manyowa zinaenda bwanji zomwe kwambiri feteleza mene limakhalira kumudzi mene limakhalira mtauni muno a minister of hope amakhala ndi ma seminar osiyana ndiye muchaka cha 2015 a hope anayitanitsa anthu amene salima adindo anthu amene ndi adindo ndikuti ife dayitanidwa ngati adindo a group kapena nthamene ndinali fumu nsanakhale group kachera ndikuti nayitanidwa ngati fumu tabwerani kuli zochitika ku hope ndiye napita ku hope ndiye zokachitika ku hope zija kunapezeka kuti kunali maphunziro ya kapangidwe ka feteleza amene amadzaliphunzitsa nthawi imeneyi kunabwera timu ndithu yabwino kunali amayi mkwereza amakhala kubala ng'ombe amayi kusamali
ndi azilangiza ngono a hope plus malumbira wapomwe pa ponera hope chabwino ndiye anadzamba maphunziro awo owaphunzitsa alimi kapangidwe ka feteleza potengera ni nyengo ino kuti feteleza akudula kwambiri yes komanso nthaka yathu yaonongeka kwambiri chifukwa cha feteleza ndiye anaganiza kuti ndi bwino anthu kuti aphunzitse ndi amatiuza kuti ulimi kapena kuti ndondomeko kapangidwe ka feteleza idayambira ku Zimbabwe amatero amayikweleza akuti ine ndinakaphunzira ku Zimbabwe ameneyo amatiphunzitsa ndi Brian amene anayamba ndi Brian anali ndi mkazi wake dzina mkazi wake naye wala kuti dzina lake amati ndani koma khangala mati kafe ndiye adatiphunzitsa ine naona kuti koma izi ndi ndalama ndiye kuti zikhale ndalama ndipange bwanji afunika ndikhale chidwi apa ndiye nthawi imeneyi ahopu anali pa mavuto akulu ndini chifukwa ineyo ndimakonda kwambiri mafunso kuti ndidziwe ndiye mapapatisa mafunso kwambiri kuti apa zimakhala bwanji kuti apa zikatezi ndiye chifukwa cha mafunso aja ndinali mdani wa gulu anthu amati mutichedwetsa tifuna tizikadya na ife tizikadya komanso muno mulibe ndalama anthu ambiri kuno amafuna kuti kukabwera ngati mmene wamabwereramo uwapatsa kenaka ndiye kuti munisira kenakake nabwera zokuphunzitsani ndeni kulipire niso maona pamenepo ndine ndaona kuti kodi undipatsa kenakake ndi kundiphunzitsa kuti ndikhale ndi china chake mmutu mwanga chanzeru chikhala chili ine ndaona kuti chanzeru nigwire kombedza malipiro anga akhala amene mbedza malipiro anga akhala mbedza ndaona kuti iyi ndi mbedza si somba iyi inu mwati ine ndimvetsetsa apo zimakhala bwanji ndeni namvetsetsa amene paja chonchi ndiye chaka choyamba chomwecho ndinapanga feteleza wa manyowa feteleza wa manyowa ndinapititsa ku munda wanga ndondomeko imene anatiphunzitsa nditatsatira ndinalima munda wochepa okwana 5 kg chimanga half acre nitathira feteleza wa manyowa amene ndimapanga amene adatiphunzitsa kuti tizipanga kumapeto kwa ndime nthawi yokolola ndinakolola manumba 46 kuchoka pa 5 kg koma feteleza mdathira ako lula wakuti pa manyowa khawo manyowa tangati pamene tikupanga manyowa timamikisa ndi feteleza wa chizungu ndi chifukwa chani timamikisa ndi feteleza wa chizungu timamikisa ndi feteleza wa chizungu chifukwa chakuti nthaka yathu idafa amene adapha ni feteleza wa chizungu ndiye kuti nthakayi iwale pang'ono ndiye kuti wa chizungu pang'ono manyowa ambiri ndiye kuti kamchere kaja ka chizungu kaja kagwirizana ndi mmene nthaka idaonongekera manyowa azipanga kuti nthaka ija ikonzedwe maona eti ndiye kafeteleza pang'ono timathirako ndiyo linga chakuti popeza idazolera kale feteleza wa chizungu kachizunguko kapezekeko pang'ono koma pang'ono ndi pang'ono idzayiwala nthaka tikagwisa ntchito kwambiri manyowa kena kumudzathira manyowa khawa ndiye kunena zoona kuti kambewu ka 5 kg kulutsa matumbanga 46 half acre komanso ndi zotheka ngakhale ino nditakuzani mukapange chonchi ngati mana adatiphunzitsa kufa ndine mlangizitu ndimene munenera ndine mtola nkhani ine ndine mlangizi inu mlangizi moni mukhoza ndiphunzitsa ineyo kuti kwambiri inonso nkudabo kuti kodi zeru zimene zali kuti basi kwambiri so zedi so manyowa ake feteleza wake poti ziti manyowa koma ndi feteleza ndithu adakuputsa kuti muzipanga bwanji ndaona kuti ake kumutonetsa amene machitira koma tango tinongosolera feteleza ameneyo mapangidwe ndiophwekatu chifukwa ine singabise nanga amene timakaphunzira sinapereke ndalama ayi munthu adakuzani kwa ulere inunso mukuyenera kuoza zikhalira munthuyo kuti akonza kodi sakonza ngati sakonza abwere kuno ife tikukonza adzagule koma inu mumuza ndithu ngati kapange chonchi ndiye inu ngati mufuna kapanga wanu feteleza funika mupeze mwayi wa ndowa ya gaga imodzi amene pa ndiye kuti tupanga thumba la feteleza la 50 kg inde remote ndowa ya gaga imodzi manyowa phulusa kapena kuti phulusa hafu ndowa kapena ndowa imodzi gaga phulusa manyowa manyowa awawa si manyowa ang'ombe si manyowa abulu
koma manyowa kuyambila manyowa ambewa ngati mungapeze manyowa ambewa ni manyowa bwino zedi manyowa amireme moti kwa anthu amene ali kungalapa kamo kulilongo ndiye kuti kuli manyowa sati masewera koma sindidziwa kuti amapanga yo koma ngati kumene kuja kumene kulisana sana inde sana zimagwetsa manyowa sati zosewera moti waje kungolowa kupanga kuja nkukanyamula kwa manyowa zokolola kumeneko ndi manyowa mphamvu zedi ndeti matenga manyowa ndowa pulusa gaga timikisa nanga manyowa abankhutiwa amene wayi manyowa abankhuti ngati mufuna muthire mukathire mmapando kumunda kuti panthawi imene mukadzala chimanga ndikuti chimanga chanu muzikadzala paphando mukadzala paphando paja koma ngodutsira nthaka amene mulongosola ena pitirizani ndiye tsopano manyowa ndowa pulusa gaga mikisani mwamikisa mwatha ndiye mutenge feteleza 5 kg kapena 10 kg ndipo kukhalira inu yosankha kodi muthira 10 kodi muthira 5 ndiye mukathira 5 mumikiseso mumikisa mwatha mutenge manyowa aja muamwaze mukamwaza ndikuti mutenge madzi 5 liters muwazi mukawaza pomwaza pampadzuwa kapena mchipinda mwa mthuzi mopangira kapena mchigafa kaya mchigafa kaya ndi mnyumba kaya ndi mkhonde pamene mungakonde kuti akoma apa ndipangira apa komanso lipadzuwa ndiye mukapangapanga mumikisa ndi madzi aja ndiye manyowa aja inu ndinu mchewa chiyewa mapetsetsa lifwefwe nchani asinichidziwa lifwefwe ndikuti manyazi pano andama ni tama kuti chichewa ndi kuti sindinu mchewa lifwefwe ndiye kuti chinthu chonyowa koma chosanyowetsetsa tili limodzi chonyowa ndimalidziwa lifwefwe mwamalidziwa zikoma chonyowa koma chosanyowetsetsa osati choti mpakana matope koma osati chowuma koma chingokhala kuti lifwefwe ndiye tsopano size manage ndiye kuti mutenge thumba la input mutenga pepala la chithumba la plastic paper ngamije bakhala la feteleza ngati mutenga pepala muyika muthumba muja ndiye mukathira muthumba mukayika muthumba muja muvunya thumba lija pomwe ndi pepala lija mutenga manyowa aja muthire muthumba mukathira muthumba manyowa aja ndiye munjate pepala lija mukanjata pepala lija munjate thumba lija mutenge thumba lija muyedzeke apo mudikilira kwa masiku 14 kapena 21 days auphiki kama pamene paja ndiye kuti mupanga bomba pamenepo bomba limenepo ndiye pa masiku 14 kapena 21 days kuti mukapasule inu simungasuzumilemo ukali makhala ukali wopsa makhala ukali weniweni feteleza oti ino kuti mwathira pa mbewu olo mbewuyo nthawi imene mukathira ngati feteleza akakhudza masamba a mbewu amatha kuwauka kumakhala moto kwambiri pompo oti kuwauka kosati kuti mwathiramo ndi kuti makamzana awauka iyayi kuthira kudikirira pomwe kuti awauka chifukwa ndi wamphamvu kwambiri ndi amene siwothira paphando ayi amene wamathira bwanji mumathira paphando paja mwabzala mbewu mbewu ija mwayibzala ndiye kuti muyike mbewu iyi kapena 3 inches uyoka pa mbewu ngobayira tungati mene mabayira uyothira ndikakapuya ndenga mphamvu kwambiri muthira teaspoon wogulitsa mudzathira teaspoon oberekeza koma inuyo mungatha mafusidwa ni anthu kuti apapa mudathira feteleza wanji kuti mutsatire ndondomeko yake imene zimakhalira anthu angathuonaneka kuti mwina mwathira kangapo feteleza tsopano inuyo kuti mutulukire kuti muyisandutse business zidakhala bwanji kuti ndiyisandutse business ndi chifukwa chakuti moyo wanga udazolera kwambiri business ndaona kale ndiye kuchoka pa 1 kwachafika pa 100 wayasosera ndiye nditaona ineyo kuti mmene atiphunzitsira apapa ni gulu lochuluka limene silingakwanisa kupanga komanso pala anthu ena amene sadaphunzitsidwe izizi ndinapanga kupititsa kumene sadaphunzitsidweko nkagulitsa chifukwa salisa amene ali nthawi yona zikati lifwefwe ayi ndipanga lifwefwe ndeni muzipanga izozo ndemwawo zoti mukozopanga koma zokupanga kalendizi chaka choyamba ndinapanga matumba opambana
500. 500 bucks? Yeah. 500 adapambana. Ndipo ngakhale a Minister of Hope adazandigula marumba 100 kamodzi. Adani chitako ndalama 700. 700,000. Inde inokuona kuti yonyokera kulifafeka moyo tu. Ai koma bantu ndinochenjera patauli. Sijaena amona zopusa. Ine 700. Ajamba kodi ndiwe lukathawe achipana. Inu mene mumatola apo mumvetsetsa kuti alili chite nkukachita zimene adakuuza nizo. Ndiye manena kuti kakula ndithu ka business mpakana pali anthu otamakuimbira ni mafoni kuti atatibweretserani kuti mmapereka kuti ndi kuti mlilongwe mundili makastomala ku Minister of Finance kulena kemna ta zambiri ali ndi anzawo ku komsipi kulena kemna ta mulengeni ali ndi anzawo tatibweretsera matumba kuno matumba mu town mulana kemati akawenga akumulika gulu kambiri koma sikuti mmagulitsa kuti muli nsitolo kuti mmagulitsa anthu amangokudziwani kuti nafa kuti mapanga manyowa munibweretsere manyowa ali mdzina lake kuti kapena Malison feteleza ali mdzina lake Maria pali mitundu ingapo ya feteleza koma lero ndikuonesani mitundu iwiri pali mtundu woyamba timati njala yatha maonete imene mnapeka ndinu dzina lo inde kaya njala yatha Ori company nditu. Njala yatha. Zone kangari zopusa. Mazori film zopusamo tusintha. Mupezera mo ndalama. Tusintha rumasundu unoona kuti tusintha ko nditu mzopusa momwemo. So yamba mati njala yatha. Oyamba njala yatha. Amene yamagwenchiro ngati NPK. Ndikuti wachiwiri timati tikolole. Amene amagwenchiro ngati urea. So mudayika wina wokulitsa. Wina wobereketsa. Ndiye kusiyana kwake kumakhala kuti kapangidwe kake kapena ndiye mweyo mango yika matumba osiyana. Feteleza amakhala yemweyo. Koma kapangidwe ka fetelezayu. Ngati tifuna tipange obereketsa timayika ko ka 10 kg kama kapena ka 5 kg ka urea. Okulitsa tulenga ka 5 kg ka 10 kg ya NPK. Ndiye kuti ababa ausiyana kuti wina ayo wamkazi wina ayo wamamuna. Kaniro nimeneyo feteleza wina wamuna wina wamkazi malingana ndi zimene mwafuna inu muonaso kuti muchita bwanji tipumire program yale ya Cruise 5 kuchokera kuno kumpotsi kumponera tikuyankhula pano ndiye kuti kungozungulira paseri pomwe papa nsika watentha kale kumene kuku anthu akudutsa M1 akupita kutsogolo uku ndiye kuti kunchisi kumeneku koma panopo ndi pa trading penipeni koma amene kuyeza nawo pano ni munthu amachita zinthu zosiyana-siyana atilongosolera za manyowa komanso kupatula za manyowazo akuti amapanga zigayo kapena kuti amapanga mashini okonolera zosiyana-siyana tifuna atiuzenso zimenezo kuti zinayamba bwanji koma tikulingalira kumeneko nyimbo number 3 ndiye kuti ya John Malunga anayimba nyimbo zambiri John Malunga pano tikeiti nyimbo yonalikuika musamathemawo akuti olemera musamathemawo mukalemera muzamwangana kumwe ili ndi chani ndidziwe John Malunga imamba ndi phone ili pene ili nyimbo inu ngati simunaiona kwa nyimbo pene mwayi wanu sonomwe uyipa kwa John Malunga mulu wa nyimbo akuti dziko Cruise 5 tili kuno kumponera kudowa tikucheza ndi Lameck Malison akuti adachitika ufumu wa town mabuloko leader motera lipa na group akachere koma surangaloze kuti anthu anga ndi awa kuti chai koma kunthandizira kuti pamalo pazikhala chilongoso koma kupatula zimenezo amachita zosiyana-siyana atilongosoya zambiri za manyowa amene amasandutsa kuti akhale feteleza mmayika nthu matumba abwino asimati moto munthu alikumene phone tatipatsani matumba 10 abwera ndithu za smart osoka bwino amene otiya ndithu ngati mchati mathira feteleza oje kumathira kumayesa chonchi zimenezo anaphunzira akuchita ndipo iwo anaona kuti kupatula kuti azichita zoti zathandize anazilowetsanso business komanso ena atafuna sakhoza kuphunzira kumachita naso business foni simungakonesa kupereka supply malawi yonse yake koma china chimene chatipatsa chidwi ndi chakuti kulowa m'malo ano muona kuti
ndiweki shop ndithu chikwanekwane motero kuti tipezepo kukhala tachita kanka zina kanka kuti basi ngoguzako chintondo kukhalira awa ndi mashini umu ndi osakamba dzina ndi izi koseku nkumati kodi iwowa ukatswiri zimenezi adakauphunzira kuti mudachitako za engineering kapena za umakaniko mafusa amenewa anthu ambiri amanifusa ndi poyankhitsana yankhe ndi maseka naona kuti masekara baba ati kapena nafusafusa lopusa kapena gulupu wawo niseka kapena koma umakhanga chifukwa munthu kuti apa afike popanga izi ndiye kuti pena pakada akalowa mkalasi nkukaphunzira koma inu mwati mudalekeza standard 6 tsono kuti zifike apa maona amenepo nanga muli mukaganiza dziko lino la Malawi kapena dziko lonse lapansi munthu wa standard 6 angafike ku polytechnic ampovuradi koma angafike andisi adati secondary adafikako maona mwina yoka 6 ukafika kupole zosatheka pamene komechero ichitika pano yakupoleko mwina sokuposa ine yakupole ndimene kuti ine mamuonera mborolo maona maoneko kwambiri mborolo imaona kuti mwana wambiri mubasi muzipa chifukwa inuyo mukuzipangatu iwo anaphunzira inuyo mukhoza kuyamba kuchinthu choti panalibepo kuchipanga kuti chikhalepo koma zili mpepa ine ndamuza kuti mapepa amabweretsa ndi amenewa tapanga inu yambani ine ndiyambaso apo alise keke sapanga koma mwamba maramba sapanga mudakanulemo sapanga iwo papole mudakampa sizingatheke sapanga andiuza kuti akuda mwene apapa zimatani mpira yuma kukabanja byanga ibalika imangoduka yoka imangoduka yoka zimatani apapa neseni inuwe mudaphunzira inuwe muzinduza umubuza ati alemba kuti chani papepa lapo komena ndizimene alemba apo komene zapepa lapo sindingawerenge zinamba bwanji izi poyamba ndikuzeni choncha chakhaza mdziko muno anthu ambiri amene ali ndi nzeru mwanimva koma sathandizidwa kapena sagulitsidwa ntchito kuti atukule dziko la Malawi mutanthauza riya mutanthauza kuti muli anthu ambiri amene ali nzeru koma sakupatsidwa mwayi ndi nzeru zakumkhala zomwemo pano pande kuti nena pano ndikuti nzeru zambiri zina zadapita kumanda adafanazo koma adali mtimaganizo kuti koma chakuti zingathatha dziko lingathopindula nazotu olo president wathuyu wamasonthenya oti kumtsatira bwinobwino nayenso kuti atsatirenso ife kuno ndazine kuti atolani yawo kapena tapatsanizi yawo ndithudi dziko ili lingathosanduka China mpaka nomapakazino motumiza kuti exactly mwachitsanzo ineyo pano mwaziona zioneka kunjezo lupangado manja by hand manja uchizula palibe mashini pano yopindira zinthu ayi pano tichita mu hamala zutheka kodi boma lile nepatsa mashini mashini ato kupatsani mubweza ngongoleyi kwa zaka mwakuti munomo mula anthu olemera amatenga ngongole umapetsera pa wireless pa mari akutaza bweza ngongolezo pa zaka 120 ngongole ilipo yobweza pa zaka 120 munthu pakana kugwira ndodo mpakana kufa kangongole udakabweza maona ndi ngongole yomweyo kuti akupatseni inuyo mubweze pa zaka 5 sizingatheka komanso ndati achitika time si4 inde poma kabweza maona pamenepo ndikuti dziko siluthandiza anthu ndikuti dziko siluthandizidwa ndipo dziko siludzithandiza maona koma dziko kuti lipite kumudzi kuti liyende lipite mmasukulu kumasukulu kuli ana kuli anthu amene ali nzeru zambiri kumudzi kuli anthu amene ali nzeru zambiri zoti angathopanga chinthu kutheka ngati mene ndikupangiramo ine sindapita ku sukulu koma ndikupanga zinthu zakuti amene adapita ku sukulu ataliwa bwera adabwaso kuti inenso kodi nimesomo chako ku sukulu simudabwa pa nabwanji takambeza ino ndikambeza ino ufuna mukambeza ino ine ndabwera ndikambeza ino ine isine wapapole ochabwino ayi popeza ino sindino wapapole ningoyerekezwa pamene pokuti si wapapole nena masukani chabwino masukani Malison nikambeza ino inuyo apapa muone kuti kodi zimene zotheka bwanji bwanji sindingalongosole ndisakunamiza ino olo even kasayansi ka simple
muronesa zimene machita koma even kasansi kasimple kamene mwapanga papa ine siulinganamize kuti ayi bweretsani hamala kuno ndikhoma sindingachitulutse ichi yani ndipo koma kusukuko ndapitako maona koma ichi singapange ndipo pano funso limene mwabwerana mwanena kuti kodi sukulu ake mdakapanga kutiko kodi kutekiniko mdapita yankho eya ine nilibe sukulu koma pano ndipo sukulu mwende pamene we enava ineyo ndilibe sukulu koma pano ndipo sukulu imene ndikusulapo ana anga ndikusulapo ana anthu ena kurazika panga zinthu koma ine sindapitako ku sukulu ndipo palibe munthu amene anganene kuti uyu kapena ujayi ndaphunzitsa ine kupanga zakuti ayi koma ine ngathonena kuti achawa ndaphunzitsa ine kupanga zakuti izizi kuti ndiyambe ndi chidwi ineyo ndikachiona chinthu kapena ndikachiganiza chinthu ndimakhala ndimaganiza kuti kodi adapanga chinthu ichocho ndani kodi chidachoka kumwamba kugwa pasi ayi chidapangidwa ndi manja ya munthu ndiye kodi chingati chidapangidwa ndi manja ya munthu ineyo sindingapange ndimakhala ndikuganiza masiku ineyo kugona achakhaza ndikuwuzeni sindigona 3 hours ayi ine mwina kugona ndimagona mwina 1 hour komanso mwina 1 hour sikwana nthawi yambiri ndimapeza kuti muli m'maso ngakhale muli pamphasa pa bedi ndili maso magona pa bedi pana pano panga bedi ndilinawo ndachita kuyedzeka kuti ukana kunena sikizi zingazandikuze koma sikizi zanga sikabedeka kuweteka maloso sikizi mwaona koma makhala muli mmene muja uganiza kuti kodi chinechi chacho adachipanga bwanji adachiphika bwanji chimenechi ine ndingachipange bwanji ndiye ndikabwera pano pa shop ndimauza anyamata ineyo ndifuna ndipange chakuti amanena kuti sizingatheke ineyo tingapange zakuti ndimauza kuti tipanga ndakhala ndikuganizira usiku wonse ndimauza kuti atsopano inu muti singapange nde ine ndapanga chidatha kwatsala kuti anthu achione koma chimakhala chili mutumo mukamati ndapanga chidatha chili mutumo mwachijambula kale mutumo koma kwatsala kuti anthu achione kuti chikugwira ntchito tsopano ndi mmayambapo koma ine sindinalepherepo ayi kuyamba chinthu ndiye ndalephera sindinalepherepo mukayamba mpaka muchimalize mpaka nachitheke maliza chimakagwira ntchito chikagwira ntchito chimabweretsa ndalama ndiyo mmadziwa bwanji kuti ichi chizipukusa apa ichi chizitere mulitu za magetsi tu mezikuonera zoti tinthambo talowa uku tinalowa uku inu mmaganiza bwanji kuti muziganize zimene zonse ineyo ndimangwamika mulungu kuti adanipatsa nzeru zambiri chabwino komanso monga Solomo dzana Solomo adampempha mulungu kuti adamfunsa mulungu kuti kodi ufuna ndikupatse chani adali mundipatse nzeru adatota ngakhale ndi zeruzo zina zonse chatheka ndipo ine ndi pemphero langa la nthawi zonse limene ndimakhala ndikupemphera kuti Ambuye patseni nzeru monga Solomo mudampatsa nzeru kuti ndikachitenso zinthu ngati ena akuchitira chabwino ndipo mulungu nzeru zija ndiye sanipatsa koma uthiramo ukhuthula kuti iweyo tangokwaya kwa basi usona zomtenderezero fanda ona kuti muti hayi ndimapanga mashini akuti ndimapanga mashini akuti hayi Kenako akuti koma nzosiyana pang'ono ndiye kusefukira kwa zeru munena ako kumeneko panopo tifuna tipange mashini yoti tizakwanisa watu mapite kumunda kwa munthu akalime mashini olimira tizigwiritsa ntchito njinga moto munthu azikwera pa njinga moto nkumaguguza nkumalima munda nkumapanga mizere osatenga timachita ng'ombe kuti zizikuza khasu panopa ndiye kuti ng'ombe ikhala njinga moto komanso eneyo mmene ndimaganizira ndimene ndikuganizira ndili nkuthekera kuti nikhale ndi wantani nipange khasu ndilimange kumbuyo kwa wantani ndipite nawo munda nikagaule zitheka iziguza chikhasucho inde ngati mchepe chachitrakita mutipula bwino osatenga khasu hayi nokutika ndiye vuto la dziko lathu lino anthu ambiri
timadzizondotsa bwa timadzigwira minyendo kudzizondotsa udziyang'anira pasi chifukwa chilichonse timati koma uzungu koma mzungu uyo ndani koma nzoona ti mzungu silingasewere naye ine nusewera naye mzungu silingamake adabwera ali pano mzungu abale wanu adabwera ndi mzungu apapo yekhaso mzungu ndaona titsitsira kata imelira udabwa rumene silichado imelira kuna udabwa wadabwa nazo kuti zutheka bwanji kafula uyo achita wachita bwanji palibe mashini pano pendera zinthu koma adona zinthu zili bwino zikutheka zotheka kani ndimeneka koma mwatibisira kuti mumachita bwanji kapena mukatotheka chini wali sindafotokoza kuti mapang'ono ine kulango fika basi kuteka hamala kuyamba kukhoma izizi ndikati ndikupanga koma funso limene mwafunsayo tafunsasoni kuti mwanena kuti chani apapa kwenikweni mashiniwa kuti mufike poti mwatulutse kuti ndipanga mashini otere zidayamba bwanji mudangoona ena yake pena pake chabwino Kenako nkubwera ku nyumba kudzamba kukhoma mtondo kuyamba kwa ntchito iyi idayamba ndi business ya mtedza nimapanga business ya mtedza nimagula mtedza koma nsambo kunkhota kwati ndiye kuja kuno kugula mtedza nimaona kuti kuli mavuto ambiri akasendedwe ka mtedza ndiye ine ndaganiza kuti pasipangapezeke mashini yosenda mtedza ndiye ndakhala ndikuyenda mtawuni mashini osapeza zungulira mashini osapeza ndiye ndadzafika kuno pa welding ya ena ake timati anthala pa nthala ndafunsa wina ake tinali ndi wina ake timati ahedi anali ndi wadala wawo wamkulu pamenepo timati gudu anali ndi nzeru kwambiri anandifotokozera kuti ufuna chani nini kuti mafuna tilapanga chigayo kosenda mtedza akuti ineyo nthawi nake tili ku medi ma Chinese adabwera amatiphunzitsa kapangidwe kaka chigayo ka mtedza ndiye ndati ndiye wewe tanipangira ndiye adapanga kena kake kasaizi choncho koma atakayika miyendo kanali kakafupi choncho timachita kukhala pakankhali awira umathira pamenepo umasenda chopuku sechoncho ngati mchigwede zimatheka ndiye system imene adapanga makaona kuti ili mavuto ambiri ndiye idapita kuja chigayo chidakamba kugwira ntchito koma nsambo chitafika chigayo adaona kuti kwabwera zinthu zachilendo kuti ini mbaula kuti simbaula nanga ni chani koronera sawa ndiye damba kugwiritsa ntchito kanthu kaja nthawi imeneyo kuti ali ndalamata koma jiga pamene amene mapanga sate kwaja ndowa munthu akapanga yekha anipatsa sate kwaja pa ndowa ndiye anthu amasenda sawa mapezeka kuti asenda sawa ndowa 100 chakuti pasiku ino ndani mwayima pamene mungowereketsera sate kwaja ndowa zingati sate kwaja maona ndiye ndaona kuti ni business ndiye nkamachoka masambo bwera kuno ndikamapita nanyamula kena maleka kamchini ndikamachoka kuja bwera kuno ngamapita nakanyamula ndiye ndakwanisira machini 7 ndiye pa machini 7 ndagula njingaso 7 ndiye ndali na anyamata nyamata aliyese njinga mchini lowa mumudzi pirani kakasenda mtedza ndiye nthawi imeneyo 2008 ndapanga business ndiye kumapeto kwake ndakaona kuti zigayo zichazo mmaganizo mwanga ni zofoka kwambiri ndiye sipona ndakhala pasi uyuyu adapanga zigayo iliti koma ineyo singasinthe ichichi kuchipanga design yanga koma chikhale chachikulu niyese ndiye nthawi imene ndimayamba kuyesa pa nthala pa kholo langa panopa ndiye kuti ni anthala anthala patauni pano kholo la ine la welding ndiye kuti ni anthala osati mphunzitsi wanga atu koma kholo langa ngati pamene ndafikira ndiye pamene ndadziwira moto kuti moto amaucha chonchi na anthala koma anthala zote ndikuphunzitsa munthu pano kuti aliwotcha ayi fa design ili murumo apopo ndimangotulusapo zinthu tapanga ndizono ndikambopanga nthawi imeneyo poyambilira pa nthala ndali munthu wa misala ndikati ndipangejo wa misala ndipangejo wa misala ndiye ineyo pandekha ndimati akuti ndine wa misala koma ineyo sine wa misala
koma paja mudagona konda misala ku brand inde paja ndagona dinami zeruzo za pamenepo nawera dakubagira ko ndetse pano ndimakakana ine kuti akuti ndina wa misala koma sina wa misala popeza ndi sina wa misala awa misala yanga ayiona komene sindikuyiona ine ndipange chinthu chimene ine ndikuchifuna chabwino ndendali ndikhama lopanga zimene zili mutu mwanga yes nakhani kupanga abe pamenepo andikankhe iwe tapita uko iwe kuti mashouting koma sinayika mbuko mashouting unanga mmene umakhalira moyo sinanyoza anthu koma manena ndithu kuti mutani ambiri wochepo maferemu ambiri amalankhula mosakhala bwino koma sindazitengere zifukwa fani mmene pamakhalira pamalo pepa ndiye moyo ngati umene ndakhala ndikapanga design ya chinthu kuyesera Kenako ndipezeka kuti moto uja ndaudziwa ndamba kuwotcha ndeka yes musiye olo musawoche kuti palibe nizochaneka kwamba kuwotcha kuchipanga chigacho chonchi chadamanga gudu chicha kuchipanga kuchikulisa ipanga improve mari upgrade ukipanga upgrade ajezo kanga ndabera maguru ndamiza bastante ngoza nasisa ngazo upgrade nanga sinimangopera kuti upgrade zinthu zina zimangochira zoloweza ndeni mulechita upgrade kupeza kuti mwachipanga upgrade chogwira ntchito imene neimara nimafuna komanso yogwira ntchito moyenera siyana chija choyamba chija ndene kuti ntchito koma iti imeneyi ndeni namba panga zigayo zija sono kuzitsatsaso malonda ndikupanga zigayo izi ndekudaliswa anthu ena ine changa ine maoda ndakugulitsaso kwambiri zimenezo nditso pano chaka chimene chichi chisanathe kunapeza kuti napeza ndalama ndithu yokwanira ndapeza ndalama yokwana 700 chakuti ndiye ndinapita mtown nakapeza chigayo cha magetsi kakang'ono ka design yaying'ono ka design ngati mene chionekera icho apo koma chidali chaching'ono nagula chigayo chija nditapita nacho kumasamba kuti ndingagwiritse ntchito chinalephera kugwira ntchito chifukwa cha mota imene idali pamenepo idali ya 3 phase ndi anthu kungomva dzina kuti 3 phase adaninyoza kumasamba akuti munthu lele munthu wanzeru zake angakatenge chigayo chayo mota ya 3 phase yaying'ono kapena yayikulu kakang'ono ka 3 phase ka 3 horsepower koma anthu amachiona kuti ncholemera zedi chimenecho maganizo chingakankhechi ndi chifukwa chakuti zidandikanika moto umene timaganizira ndi wa single phase ndiye kuti nkabwereke moto kuchigayo amanikana ndi padali zambiri ndidaona kuti pasavuti nkubwerera mtown ndakafotokozera kuti tayeserani wauza kumene adapanga zigayozi kapena adapanga mota nufuna generator ya 3 phase ana iranisa ku China adapanga ma generator awiri nkulumiza kuno kumalapo ndazatenga imodzi kumakagwirisira ntchito mu 2009 ndetse pano kudakhala ntchito ndagwira ntchito yonse ndamtedza ndetse pano namba kumatu tingatija umaonekera pang'ono kuti wonse ndamtedza wachigayo ndiye tsono mu 2013 tudula rete pati kuti ndizikuhanakuyayirali mu 2013 kudapezeka kuti ena ake mati asande adamwalira kankani inu mungadziweni sinu sawachakhaza kwathu nkodzole koma aujena asande mwadziwa asande anali abusaje abusa asande amene aja anali pa madisi pasede kuchikowa inde ndiye amenewo chigayo changa chidakagwira ntchito pa filling station pawo paja panakulena kati mati asiyame adagula mtedza adakugeza mu warehouse yawo ndiye anazalanga chigayo chankugwira ntchito meneja ndiye asande adaliso munthu wamasomphenya kwambiri pombali ya zinthu ma business amatoa ndiye adazanoza kuti kodi sunganigulitse ndiye dada ngatha kugulitsana ndiye dalanga chigayo kaja kuagulitsa mujada kaika mkanyumba yari chigayo chomenya sawa chidali chochoka kwa ine imene ichi nagulitsa ndayoka kuja ndalama ubwera kuno kunoko kunyumba ndekundazerezeka zedi chigayo chiri kuti nagulitsa tsono muri mukaganiza panopa tilimba ni chani popeza kamene kaja kamene timali kamathandiza ndendawuza kuti ineyo murumu muchigayo chidalo chidakalimo ine nipanga ngati imeji china
inu chigayo yokoza ma Chinese yokoza uzungu mungakoza ndauza kuti ineyo mchinese kapena mzungu ali ndi manja ali ndi minyendo si mulungu ayi chigayo chisile yoke kumambo kwa basi ayi adapanga ine niba ineso nipanga ndiye kudali mpikisano wa malankhulidwe oti siningapange nipanga sinipanga nipanga ndiye ine poona kuti ine sapepuke serious ngajilitse manyazi wathanganiso anganiseke ndiye ndapanga chigayo chigayo choyambirira kupanga ndapanga chigayo chonyasa zedi chonyasa koma chogwira ntchito bwino kwambiri inde maona nyasi maso maonekedwe chonyasa zedi koma kuti chisende mtedza chimagwira ntchito bwino kwa basi ndiye chigayo chidagwira ntchito 2014 season ya 2014 nanga si chidachigwisa mu 2013 inde 13 ndiye chigayo ndapita nacho ku mzimba chigayo kudapezeka kuti kuja kudapezeka customer wakagula amene adagula customer na amene ndapita naye amulangeni ndagulisa chigayo ichi ndichoka kuja ndikuti chigayo nagulisa opanda chigayo akuti tsono ino mafika apa zilivuta tsopano ine kuti yayi tipanga china ndikuti 2015 2016 ndapanga chigayo ndikuti nthawi imene ndipanga zigayo zizi panthala nili panthala pomwepo inde ndikuti musayambira kuti wamisala inu mene mumapanga umakaphetsa petsa ndalama zuranu misala yanga inobwera nayo ndalama zumowa kuti inu yazerunu tionetseni ndalama zanu ine misala yanga ndamene mudapanga ko chani inu yenzeru zanuzo ukhala upanda misala ya ndiye nagwira ntchito namuonjezera izi nuonjezera ndine osati sine ndine nagwira ntchito ndi misala imeneyo nagwira kenaka chigayo china ndapeza kuti akazasande aja akuti imene chigwira ntchito ichichi pano msagwireso ntchito pa ndakasiya panyumba pakazasande paja pantunda pake apa pamanyumba akapijira inde pona nimene magalimoto afikira kuja akazasanda kuti ayayaya nikuguleni chigayo munyamuke pano kuti guleni amayi kuti palibe adanigula chigayo ichi chidapita atenga chigayo ndabwera kuno ndalama kuti aya ife ndipopanga vigayo inde ndayamba sochina onako vigayo ndi pano ndetsopano kunkhonde kuja kwakapitira takhala tusenda mtedza kwambiri kunchewu kuti mwambiri takhala tikulowetsa zigayo timapanga zigayo ndiye pano patsopano mu 20 ja 2022 yeah mu 2020 ndakachita nawo ganyu pachitsosa pachitsosa mwadziwa mmamva kapena timangova kuti nawo pachitsosa pamadisi kuno ali ndi warehouse yawo paphiri paja chabwino ndiye ndakachita ganyu kuja oti ndikasende nawo mtedza ndanyamula chigayo kuno poyamba ndalumikizana nawo kuti ankati napangira chigayo chosenda mtedza kapena kuti zigayo zosenda mtedza ndetsopano mwadzidzidzi ndaona kuti pologalamu ija yafera mjira ine tsono zikhala bwanji mwaiti naupeza kuti tipangewo chigayo bwana mwina tikatipeza kuti ife laonekera pa mtunda kuti amapanga zigayo ndi ena nkuthiratira madzi basi ndiye mwamwayi kaya mwatsoka kuti apezeka kuti akazasande aja apeza ntchito pachitsosa nkachigayo kaja kawo ndagwira ntchito paja ndene ndauza amayi aja kuti amayi ine ndingatenga chigayo changa chikagwira ntchito ngati chanu zonse mukalenge ndinuyo ine ndingofuna kuti achione chigayo kuti chigwira ntchito bwanji mwatero munena zoona kuti ndiwuzani zoonadi sindikatengako ndalama mukatenga ndinuyo achabwino ndiye ndatenga chigayo chija kupita nacho kuja kuti chigwire ntchito chigayo padali ntchitoto anthu iyayi chiononga mtedza chikuphwanya mtedza ndiye ndaita na bwana kangapo bwana kubwera udzaona kuti inu talizani chigayo uliza chigayo tasendani mtedza musenda mtedza izo zigayo zo mtedza ake mukaye padera chigayo chonse padera tasiyanitsani ukuona chigayo chimeneneyo changacho tusenda bwino kwambiri mtedza ndakuti somo jamana kuti chikuononga mtedza apapa chiononga pati chere anyamata akuti iyiyi muchisechi chisende mtedza bwana chokungochoka alimata chosinthetsa mtedza
kutenga mtedza wina jambula ulumeza bwana maona chingani manena chija zasokonekera chigayo chiononga kwambiri mtedza ndine ine sonkhawa idani peza kuti apa nopa mwayi wa ntchito sikupeza ndine popeza ine sokunemezene madala ine nimakakamira komanso ine ndine kapolo imweni phatha mukamata phathwa komata akamacho wasadali pakana magazi ampa ntakhura ndithu ndadano kuti ine awa wana antchito ine chinthu chini changa awa wantchito uja ni bwana ndiye ine awawa kuli bwino lishaurane nawo ndendawuza kuti akuluakulu ichi ni chinthu changa uja ni bwana wathu lonsefe ndiye ineyo palibe kanthu chigwira ntchito vuto palibe ninyamula nizipita nacho koma tunene kuti bwana abwere aone chigayo ichi ndiye bwana chidadzamwira naso adabwera bwana adadzane kuti chigayo ichi chiyamba kugwira ntchito mwayi wapeze kuti chiyamba kugwira ntchito ndiye chigayo chidagwira ntchito ndiye tsopano bwana maso ake zimene zidachitika tsopano opposite tsopano marero inde bwana adakapezeka kuti maso ake maganizo ake wonse tsopano moyo uli pa chigayo chijachi chifukwa chani adali pamenepo chigayo ichi chimakwanitsa kapena kuti chimakwanitsa kusenda mtedza galimoto je truck 1820 kuti apakira mtedza imene jayo mungathawe wisiya pafupi mchigayo azitsitsa mgalimoto azithira azika mchigayo koma folokolo singafike chawaza wose pamene zigayo ting'ono timati kusenda mtedza ndi kuti nthawi kuti amalize nthawi yayikulu chilo yochepa pamene iyi nthawi yochepa chilo yayikulu ndiye bwana adakakhala nacho chikhulupiriro tsopano kuti izi ndiye zigayo izi ndiye zenizenizi ndiye m'malo mwake kudapeza kuti amayi aja ndauza kuti ineyo dzina silanga dzina ndilanu katenga ndalama ndi amayi aja alandira ndalama za season yonse ine ndaona kuti ine palibe kanthu alanda ndalama za season yonse koma apapa ine nipindula apa fo bwana waziona kuti ineyo nupanga izi mwamwayi pamene matha season kuti atha ndamuuza bwana kuti bwana zigayo zija bwana chisinganigule ndadzapitisa ja nambala 2 adanauza kuti nikugula tilakambirana mtengo adalenga ndalama ija kunipatsa anipatsa ndakuti nidzatani unena kwake ndigula galimoto ndalenga ndalama ija kugula galimoto kulachi zigayo napangako zigayo mmanja yanga nagulako galimoto yachigayo pepanitu koma tikuti magiya usita chimodzimodzi Malison aendera galimoto zimene zidali patali zambofika pafupi kani ndimeneyo kucheza ndi panopo ndikukaniko kuchani kuti ndinu mulimi kuti ndinu izi ndi munthu kuti basi mwachidule muzangu kuti munthu wa business basi wa business koma wa business ndikucheza ndi Lameck Malison munthu wa business kuno kumponera kudowa posachedwa apa tikufuna kuti mutiyendetse mutionetse malo amene machitira zimene chifukwa mwina wena osalephera ukayikira kuti koma ndimene aneneramo amene wasuti zimene zoamazidziwa kapena kuti amazichitati ndiye tikuonetsani kuti tionere limodzi koma tisanatero nyimbo namba 4 ka nyimbo yanji kankha yasikefa chimoto loto lisafe loto lisamwe kankha pusha akutero sikefa chimoto program ya Cruise 5 akuti kankha masomphenya ndi otani pa zimene mukuchitazi chifukwa kulipo kumampanga tizigayo ta size yomweyo basi mpaka nakalekale masomphenya ndi atali ndithu koma kubwerera mbuyo ningathokozani kuti ndinakufotokozerani mawu onena kuti boma silithandiza anthu kapena silidzithandiza pala anthu ambiri amene ali ndi nzeru amene sanapite ku sukulu amene adapita ku sukulu koma kuti apeze mwayi wakuti nzeru zawo zipezeke poyera palibe chifukwa chani nthawi zonse munthu osauka mawu ake amakhala opanda mphamvu angatukhala ni mawu aphindu akuti apindulira dziko apindulira banja apindulira mudzi koma chifukwa choti ndi osauka amati zopusa izi zija makuuzani kuti amatero amisala kwa misala ija lero muona sisandukaso misala ndiye pali anyamata ku polytechnic tili nawo ana ali ni nzeru ana amene aja kuti awagwiritse ntchito atenge anthu akumudzi mmene lilife muno tiliso ni nzeru
sikuti nilipondekha kuli gulu gulu limene lija alisonkhanitse alipatse mphamvu mwachitsanzo muzionekera zinthu zangazi zionekera zinthu zangazi zioneka maonekedwe ngati zonyasa pena kauchika somali katulukirapo pena kwa zinthu zogwiritsira ntchito apa kugwiritsa ntchito man made zogogoda mahamala chani zodulira izi tilibe grinder pamene kuti tili ndi mashini abwino tikudula zinthu zimene tikuzifuna kuti zikhale chonchi tikupenda zinthu timuno tivinde chonchi tikhazike chonchi chinthu chachioneka mwa standard boma silingayerenetse zigayo zotonola chimango choka kunja tikozo mapanga tipanga konkuno ndipo zizigweso chilo bwino kwambiri zedi komanso eneni kutsimikizireni zigayo zopanga ineyo pano ndi zigayo zimene tidayirenesa boma sizingafanana chingakhale pamapanje chili patsogoloni changa zilipo tu pano pamponera ausati mukuntsatsa malo palibe panopa pamponera zilipo pamponera pano zaboma zilipo zidagonja sizimaka pano pali ku silent kuti lizani chanu apa ine changa ndija ndilize tiyani mtedza u inde tiyani mtedza u vutsani mashini inde chimagonja chi chabomacho mwachitsanzo kokatanola chimanga aboma zigayo zawo zingathukalapo ziwiri azipatse chimanga 10 tons zizilonolapo changa chikhalepo chimodzi chizilono chimangapo achipatsenso 10 tons izi ziwiri zisanamalize 10 tons changa chikhala chitamaliza mwina sachuka malizenso chimanga chaena koma zopanga Malawi itu asere zopanga mchinese ya zopanga Malawi kodi bwanji Malawi wapatsidwa mphamvu tilekeze pano pamene boma lathu lili latsamira kwambiri ku ulimi chaka chino anthu anapanga soya zimanga zimenezi kuti boma lingopereka mwayi wa zipangizo zogwiritsira ntchito nikutsimikizirani munomo makampani yotheka kwambiri ili makampani lakumudzi kupanga zinthu tingatopanga supply olodo wayo saino tingatokwanitsa okamena mwachitsanzo central region ino ine ningatokwanitsa koma patakha kuthekera kwa mphamvu fwaru ya hamalayo kuti munthu ukwanitse zingatheka koma kuti atione kodi amafuta awo ndi chani awa alibe mashini inu sitikupasani ndalama mashini awa takupatsani ndalama zake mashini awa ndi mwakuti ndiye tsopano popeza mwina muli moperewera inuyo ndiye capital yoti mungathoyambira pamenepo ndiye pindani zinthu apo tufuna boma lakuti kupita zigayo zotonola chimanga kupita zigayo zokutha soya mwakuti ine ningathopanga ndiye kunapindula ndine kapena lapindula ndi dziko lapindula mona koma ine mapindula ine lapindula koma kwakulu dziko lapindula ifo dzikolo ngati lukamveka kuti ku Malawi kuli ena kupanga zakuti ndikuti dzikolo ndimene lapindula zoona fa ili pamwamba tsopano kuti muziti mpakana tuwena munakhomaiko ku Zimbabwe madzatonoletsa kuno zingathotheka kapena sokungoti ife ku Zimbabwe kuno tatipatsani koni zigayo mwakuti zibwere kuno zigayo 40 zibwere kuno maoda amba kukwera mwaona khani ilo ndimeneyo kuchokera kuno kumponera zimene zotazipeza tabwera kuno manena kuti mutionetse mashini anu mena magwirira ntchito koma mwina tisanatero tingokudziwani tsopano inuyo kuti moyo wanu muona kuti ndino andewu kwambiri mano sichibakera chita zola mano ineyo ndewu nilibe ine ndine munthu wamtendere kwambiri koma mumano adakhala kani 5 mwanive makondophwanya mafupa hayi so koma mtundu wathu mtundu woyipa zedi umayoka mano kwambiri mtundu wathu nderuka adadya kwanga kuti adafuna kubongololo pacharuka cha bongololo mano sayoka salimba ndiye kuti ndalama kupanga koma nyama matafuna nditu nimango ipenya mongoti na nyama iyi mango mwaka msuzi kokhala koma muli mabanja ndi pabanja ndi mkazi mmodzi kapena muli pamitala mkazi mmodzi ndipo mitala siningakwanisa ndipo nukapoloso mitala kasinidzo amene ali pa mitalawo amaona kuti zili bwino koma nimaona kuti ni ndende yapakhomo mitala ngasi chuma chachuluka kuti mwina muthandize kosowena ngati chuma chachuluka bwanji anawo amene alimba sukulu ulenga ndama yako apasa apite ku sukulu kuti izizi ine mkazi wina kuti azithandiza
ande matenda ine aka amene wako amene mudamba nano tu ubwana wanu kuti mwa na amene mwina wako wana muli nawo ochuluka kwani ambiri mudabeka chikale mono na mudabeka chikale ine ndina wanyawa ine mbani ndino wanyama wakale kuli mwina mwangu mwangu kuchoka sanga ndabale kufupi nkale ndi fungo lako kale maliva kuko bwino kwambiri alipo akati ruze dziko la kale nuliona pano alipo 8 alipo 8 ako mabesuli ngambiro choti banja popeza timu ya mpira sina iya kwa wena na mbiri popeza ana sajirukira mnu wake ngakhala khari rent koma ana sajirukira mnu wake ayi kodi mnu wake kamona pano ngojepa mwina so mari tiwonjezere pa wina so wena mari vana vo 7 ngakhalele amanisi anga boyamba vana vo 7 bajani ngomni misani wanga ko inde wanga kaya mwenele sina anuni na mbiri inuwe kwa inuwe muona ngati kambiri koma kwa ineyo ni size yake nditi alipo amene muwaphunzitsa zimenezi kuti mwina adzapitirize alipo ndili ndi mwayi wakuti mulungu adanidalitsa ndi ana akazi 5 chabwino adanidalitsa ndi ana amuna 3 yes koma pana amuna ararua osewa ali nkuthekera kopanga izizi mwezi wana zaima kunjazo inde izozo palibe pamene ndagwirako ine na anano amenewo amene ndo anano mudaphunzitsa apa timateri modi apopo ineyo amapanga izo ineyo kulibe ndadzapeza mapezo kuti andandika pamenepo akupanga ndili manokuro ineyo tatsinzina pano izizi zipitirira komanso mene manene yamucha kuti muli ndi kuthekera kophunzitsa anthu ena kupatula kwa ananu alipo anthu ena amene amathaukira kuti ayi madala tiphunzitse nkoni mumachita bwanji izi mulibe nkhwidzi yonena kuti ayi tsono nkakuphunzitsani ndoti ndidzonongera msiku alipo chabwino dzina lanu lonse ndi chani lonse lapamsonkho dzina langa lonse lapamsonkho ndine Lameck Malison chabwino ndifuna mafunso awo mungoneka kuti kapena ayi poyamba muli ndi ana ndili nawo futi mudawombako sinidziwa mudagwako mchikondi kwambiri nkhuku mudaphako ndaphako mbuzi mudaphako ndaphako ndewu mudachitako andachitapo kalekale operation mudachitako sindachitepo mudagonekedwako mchipatala ayi sindagonekedwa magazi mudaperekako sindaperekepo chamba mudasutako ndasutako tsiku limodzi chamba mmasuta sinisuta mowa mudamwako mdamwako mowa mumama sindikumwa mudaswako mtima wa munthu mwina simudziwa kwa mayi ndale mdzachitako ndale ndimachita suta chamba chidachitika nchani tsiku limenelo 1983 ndaona zoopsa ndipo amene amasuta chamba sindidziwa kuti amamva bwanji mwane pamene bwa kainwe machitako koma sindidziwa kuti machita motani koma ineyo nthawi imeneyo abambo pepani zidali zoopsa chifukwa sinichifunanso tsiku limenelo tasula chamba dali ngati achinyamata ana akuti tikachotse manyazi kuti tizikathamangitsa tatsikana mwezi wazachikwana inde kulimba mtima ukanika uyimitsa mkazi mwango mwana uyo wadutsa kuti ine koma think nichitekera kake nde ndalowa chipani chimenecho ndiye madzulo ndithu kuli mwezi ndakapita kuntunda tili kuchiredze kuchi inde dachikoka chamba kumene inde nyo yakona kuti tachira zirikiriye apapa pano kwa nthawi yoyamba ine ndaona kuti amanifunsa bwanji nili bwinobwino bwanji nili bwinobwino kenaka ndaziona kuti sayazi umumu muchita dzanzi ine chake chochitika sukuchimva kuti umumu kukwera uku kumona kugwira osadzimva yani unaona kuti umoyo ulibe umoyo mphepo ulipo nde chimapita upita kufika mpaka mmutumu padapezapezeka kuti ine ndimadzimva ndithu kuti apa papita mphepo koma koseku kulibe kwauma ndadzangumva kuti phi ndekuti munthu wachoka abambo nde ineyo nthawi imeneyo ndaona kuti sizilali bwino nafa nde samati tikachotse manyazi kuti zikathamangitsa tsika nde nthawi imeneyo sikudali ukachotsa manyazi koma ukonjezera uchitsikiza manyazi tsopano nde tsopano mari kakhala phe nijoli katu bana joli akanifusa Jeffrey kale machidwa kuti Jeffrey wanji ono kuti ndiye kuti nimirire nimaona kuti dzikoli lukugwa luzondoka ine mbese kuti miyendo khanga kupita mwamba ndiye nthawi imeneyi idali nthawi yakuti padali
mwamwayi padali pachisanu kuti mawa sikusukulu inde ndiye ntakagona nyumba inkazungulira koma ndangu gulomu blanket kuti basi samba unasonezo jiwa kujabu yayi mwangozi ka mwamwayi ndagona kudaja mmawa koma ndadzuka mochedwa tulo mfanato atakanidzutsa ndawo zokuti nudwala zoti nasula jamba sinda osunganene yayi nde patapita nthawi ndayitanisa abambo anga tabwera ndauza abambo anga baba nthawi inake mudanifusafusa kuti watani ndakuyankhani kuti yani akuti kuti udwala nkuti lero tina nuwuzeni sindidzachitanso nthawi imeneja ndasula jamba koma sinidziwa anthu amene amasula jamba kuti amamva bwanji koma ndineyo sindinaoyenera kusula jamba moti munikhululukire sindidzachitanso sindidzasulaso jamba kukalapa kwa madala uchoka tsiku limenelo ufika lero lino simunasuteso koma mwina mutasula mkhopa ngaulo ndege ngati simusuta kumapanga izi mutati mudzango suta singathamanga ndege mudzapanga boza ngatothamanga panderi mudzangoona zeru zonse zatsekuka mmene anthu amakufunsani kuti muli bwinobwino koma ndali chipo chimene machita inu simmadziwa aitha imene mwina kapena mutakwemba apo pamenepo chilambo machibwana zoipa tione mashini amene ali kuno kumponera amene amakoza ndi mlendo wathu mprogramu ya Cruise 5 Lameck Malison tiperekezeni panjapa tikaone ndiye tiyambira pafupi pamene tili pamene makhala apa timaona mashini awa munanena kuti mashini awa ndiwo gayira sinjiro awa ndi chigayo chogaya sinjiro kapena kuti chigayo chogaya mtedza kusanduka sinjiro chimachita bwanja apa choncheni chimachitika nchani koma sinamalize uyu ndi sefa apa pobwera kavala imene ivundikire ichi uku kukhala kotsegula kupasi uku apa padzakhala mtonda pachikavala chija ndiye kuti posa pakhala pali siludi potseka nde mtedza tizithamka mtondo kaja nde uzungulira kumene chizizungulira ichi apa ndiye kuti sawa zija tikamathiramu zopanga seje zopanga ufa ndiye ufa ujozerukira musefamo magwa basi pasipo tizikachirapokera ndiye kuti mtedza ujozukhanga uzipanika umumu kumapanika mmene nkumahanga lugayika uruluka sinjiro za thero tikaone mashini ena panjalo ichi ndi chigayo chosenda mtedza chigayo ichi ndi chimodzi mwa zigayo zimene nakhala ndikupanga mwachisanzo paja ndimakuzani kuti ndagula chigayo china chake chigayo chimene ndinagulacho nthawi imeneyo design yake idali ngati iyi koma chidali chaching'ono chabwino kakang'ono somo ndiye ineyo paluso langa ndi kuti nangokuziriza ndi kusintha koma system ena kuti chikhale chakumalawi chabwino ndiye pano iyi ndi chakumalawi koma muonekedwe wake ndimene muoneramu chioneka chonyasa koma chabwino koma ntchito chimagwira chimasenda mtedza ngati kuti musenda pamanja ena amadandalo kuti mtedza pa mashini umakhala onyenyeka umakhala kuti wambaluka apena watani ichichi mtedza wambaluka sungalephera upezekamo ungathopezekamo ndipo umapezekamo koma umapezeka patali mukachitaso mphumi pena umapeze kuti wasenda mtedza kumachita oyang'ana kuti wambaluka uja uli pati umatuka bwino kwa basi ndiye chimagwira ntchito bwanji mtedza ndi mathirawo mtedza ndi mathirawo ngati mapangira kuchigayo chimanga ndikuti apa iyi ndi injini tikaliza chikamazungulira tikakhala kuti chisenda mtedza ndikuti injini yatenga kule wosenda mtedza yatenga kule wafani wopera mtedza apa chikamasenda ndikuti fani ikhale kuzungulira ikamazungulira fani mtedza umakhala kuti okoko akupita uko mtedza ukubwera kuno sizimatukira pamodzi mtedza oswaipa ukutukira kubwera kuno makoko akupita uko chimasefa chokha ndiye zikafika apa ndikuti zikagwa apa sawa zija zimabwera ndi sawa zimene zasendeka ndi zimene zatsalako zosasendeka zimene zatsalako zosasendeka zija zimabwera kuno zatulukira apa kupita uko zimasefeka zokha zimasefeka apa kusefa uno ndiye mabowo awa pamakhala kuti mabowo sawa zosendeka zidzatulukira apa kupita uko koma pano paliso ka venti naso aka ndi kamalo kamene tisawa timene tili timphepo kapena michenga imalowa pasefa uyo ankatiyo zatuluka uku ndikuti michenga kapena timphepo tichi timatulukira kwatokha kupita uko ndiye timene chilili apamu ukuti kuyika mtedza wa makoko
pomadza tuluka uku makoko akutulukira kwake mtedza umene sunamazike kuswa utulukira kwake umene oseka bwinobwino utulukira kwake timphwepwa ndi michenga njani kwakenso zonse zikuyika pamodzi palibe zoti ayamba osankha zomwe zitani ndeti ngati mufuna osankha mungu ukakamira wapakatiwo uchotsa kwa madamagewo basi minawo zipita mashini amenewo oswera mtedza koma sindingakwanitse kuona mashini ena aliwonse koma munandiuza za mashini ena mwati otonolera chimanga ndi opangira pinati kapena kuti chiponde mukhoza kuonetsa amenewo tiyambire achimangawo pali mashini awa ndi otonolera chimanga pali mashini awa mkondo ungochano undi 4 in 1 4 in 1 4 wake chimachita chani ababa ichi chitango chipanga kumene ndiye timakachiyesa titachiyesa ntchito yoyambilirayo chachita bwino kwambiri chifukwa ntchito yoyamba ni yotonolera chimanga ntchito yachiwiri ni yopuntha soya ntchito yachitatu ndi yosenda mtedza ntchito ya namba 4 ndi yothothola sawa kuthothola masango yaja makapezeka kwawo masango azitulukira utenga ujauri mwango kumba kumene mulowetsa ungoyola doti mulowetsa chithothola ndi masango yaja azituluka apa masango akatuluka apa mtedza uja otulukira apa ndi masamba ena amene abwera kumodzi ndi mtedza uja ndi masamba aja amene akubwera apa fani iyi ikamapanga izuzira makoko osazitulukira apa kubwera uko ndi kuti mtedza uja ose othothola osipezeka uko mukutonola chimanga mukutonola ndi kuti zitsononko zibere zidzatuluka uko pamene zikutuluka uko zitsononko chimanga checho kugwa apa pamene chikugwa apa ngati chinagwa pamodzi ndi mungu umene fani yako yalephera kukoka ndi fani ija ikauzira mungu wonse iyonse kuja itulutsa chimanga chibwera chizikagwera uko chimanga chokha mwachiona apo chimanga icho apo chinacho kokatonola chimanga kuchimangako chachita bwino kwambiri ndi kuti utenga ngunga awa ndi kuti zinthu folo zonse wathana nazo osati chigayo cha mtedza pititsani apo cha chimanga apo zonse zitulukira mulungu chapinati nchiti chapinati ndi ichi ichi ni chigayo cha pinati komatu simasewera nikatunduru ndithu chimagwira ntchito bwanji ichi mota iyi ikamazungulira ndi kuti mtedza amathira uko umakha ukazinga ndikuti mukazinga kayi mtedza uchi then mtedza uchi akathira uko ochoti iyi ikuzungulira muli mipeni mkatimu imene imanyenya sawa zija ikamanyenya sawa zija zimasanduka chiponde kapena kuti zimasanduka pinati ndi pinati uja amachoka uku kulisefa uku amayenda matuluka uku ndio kwamayika china chake chola ndiri pinati uja ndi pinati uja ukuku akafika ngati ndi osapereka kwambiri amamtenga pinati uja nkudzanthira so kuti aziletsera sawa azithira pinati amene sadapereka kwambiri kufikira pinati uja yese apenge nthu wajeni yabwino mwachitsanzo momona pinati ameneyo apangira pompano pakugonera pinati ameneyo ndi pinati wapangira pa chigayo chopanga ineyo mmene akunekera mbotolo mchonchi ameneyo mashini yako inopanga ineyo nachilomuza kuti aise udabweretsa pinati botolo limodzi kuti anthu adzaona adzakhulupirire akabwera adzaone kuti ntchito imene mugwirira pano zotsatira zake ndi ziti ine mesa muziti adzakuombeko wacha inu mutenge amene nikupasana kudyera atu ntchito kumeneko kudyera ntchito akuti amene titenge ipe tukomba uyu ndi pinati opangidwira pompano kukazinga mtedza kubwera ndi mtedza ponyamuka pano ndi kuti uli ndi pinati mwanena kuti uku sawa za moyo uku zonse zomatiya nthawi imodzi kapena mukathana ndi uku basi kena kutengani mupange uku izi zonsezi ndi zodalira magetsi tu izeti kapena izi zodalira magetsi kulumikiza ku magetsi nkwambopukusa ichi koma nanga kuti kulibe magetsi ndikuti ichi sichingagwire ntchito koma mashini awo ndi zonse kuti kuli magetsi tiyika mota kulibe magetsi tigwiritsa ntchito engine ngati generator muzithiyamo mafuta ndero azipukusa chicheni chichi ndimene motimetachezera ndi mlendo wathu walero mpulogalamu ya Cruise 5 kuchokera kuno kumponera kudowa iwowa ndi Lameck Malison akuti
pano pa mponera amachedwa kuti agulupo akachere. Ndiye timalize nyimbo. Timaliza nyimbo yanji. Sindigwedezeka. Oi, ndanyamula kanta. Koma imakangari ya Zioni. Ndino Zioni line. Ndivuzimuzola. Kone ndivuzimuzola. Sizajamba tikumaliza nyoncho akuti sindigwedezeka ndanyamula ndemone anthu akuzungulira mmenemo Zioni simunaluze tu koma kuti ndino Zioni mudakangwetseramo koma kuti akenako mudachoka kugule kucha mudapita ku Zioni kapena mudadzenda kaeka mtunda pakatipo apa ndali mtunda wautali Zioni ndakalowa 1996 chabwino